Yes. Yes, man. Mfumani colleague gitshopalini voicemail away. Yes, you see this part pisses me off. Andiphambanisa. Way off. Umntu simenzele umsebenzi kahle nje umsebenzi job colleague. Clean. Ogqiba yena colleague aduke nebitso. Manje. Yes. No. Jonga, just to think about it, I even gave him my idea. Idea yam colleague. Ndisebenzise i-idea yam colleague. Zenza intombazana. Mfundisi. Kanti lo sathi la kazosibhatala. Hayi man. Yes, time. Sondela man. Yamazi uJeya? Ubani? Tajeya man, nanku man enesimkenyu enezinyo liyi-1 elingekhoyo mfutshanana mnyama. Makothini kutheni ngokutheni nindixhakamfula nje nindibamba kwenza ntoni ngani makothini? Time yamazi nalo mntu simbuzayo kanye umazi. Ubani? uJeya, taJeya. Hayi mazi tu. Awumazi tu. Vaya. Hayi andimazi tu. Vaya. Hayi makothini. Sikose emudini man. Hayi makothini. Zap. Ngiyithanda man le jacket yakho man, inhle kanjani ufake leyo ndiyakhodola. Le jacket. Hayi makothini. Sayikhulula le jacket okanye ufuna unqamisa umhlaba. Hayi makothini. Ndithi ndiyayithanda le way, khandikhululele man. Hayi kothini. Hayi kothini. Khawenze mntana. Hayi makothini. Makothini. Mdala, I'm very impatient namhlanje man. Khawulezisa la way. Makothini nilethezi. Hayi makothini. Hayi makothini. Madoda. Hayi makothini. Jonga ansene mina Fok. Ufuna isinqa sakho man. Hayi makothini. Ngwane? Siyabona colleague, high and low, dust and dawn, P. Asimfune lo sathana. Yemadoda mntakatata. Wangathi uyapakisha apha uyaphi? Kwenzeka ntoni? Ingathi kwenzeka ntoni mntakatata? Hayi mama mntakatata. Ngiyakubona shem uyapakisha. Qha kaloku ndiyabuza uba ngaba uyaphi? Upakisha uyaphi? Ithini indlela? Hey, khawundiyeke ngxaki. Ndiyakucela khawundiyeke mntakatata. Mamela apha ke. Ndiyahamba ne? Kukwam ke apha. Andifuni ijendisi. Andifuni into ezawungena ziphuma apha. Kupetsula amakazana apha. Ndiyakucela ke mntakatata. Ngemntwana singathi sine-stress nantsika sikasimo. Nawo ubuhambe yakho ngoyivashula. Bye mntakatata. Madoda. Utomere batheni. Kuqhubeka ntona ngantoni? Haliya ndibona wonke umuntu ngokurhadebe. Yazi abantu bakuthanda kawunento yentlaliyo. Yini? Trust mina ndixela yona. Jonga liya apha besihlalela apha Ola osomashishini abakhasayo. Awe ni grand lapho. Eputasi, ndandicela mani ne, please, sisandovula. Andifuni ingxwabangxwaba apha. Asibathengiseli intswelaboya, asifuni maphara, akucelwa zifayibhobha apha, yebo. Hayi man, kancane ngawaselanga lo lwathi apha man, animfustana uJeya. UTaJeya man. Khotmans, njengoba besendithilo man, asazani naJeya man apha man, please man. Jeya. Athi amazi uJeya. Ya Tanzo man. Yamazi uJeya wena. Hayi liya, wathi ifa abantu apha, wasanga uJeya kuthatha uJeya, abulawe ngomso uJeya ezabuza kubani. Hayi man, asizumbulala sinayo ibhesarheyite esiyiphushayo noJeya, sine-business esiyenza kunye naye man. Yintoni nangani asizumbulala man, yintoni na? Ya, izila we. Liya umaselapha uJeya wena. Sukuphapha man wena man. Asuphapha wena, uthixela ntoni? Madoda amakhulu asimazi uJeya man, please man, ndiyanicela man. Sejonga ne. Animazi ne. Jonga siyangqayisa apha yaboliwe. Quality. Gcwala, feel this thing, ufile lento. Madoda, ndiyanicela man.
Ndicela man, asifuni ijezi apha, ndifuna uthenga Okay, into zabantu man. Sisukile kuJay afowethu silapha ngokwibhesa rate. Yabona le jezi? Nam ndiyatitsha, nam ndiyaprotecta, nam ndiyathengisa, nam ndenza yonke Kanti ndiyekeni man. Yazi qala amadoda niyayazi into enayenzayo apha. Nafika nageza apha. Yabo, Liya, ngale jezi business yakho iyabhuma ukusukela namhlanje. Ngale jezi nentombi ifunayo mnganam yeyakho. Zonke ezinye Nxiba zilapha ngoku, eshop. madoda niphazamisa man apha. linganisa Liya. mnganam. Khanike iganam apha. Ndonike isipam sam liyapho li. Awusa. Khanike isipam sam apha li. Ziphendwane. Yala. Yebona li. Easy. Ijacket isusa ihlobo kampapa. Engathi umuntu ukubona baye ngathi wena liqhoba ugqibile. Umsusela hlobo. Talking for Stanley. Nene ndiyenzayo. Uthanda uthenga ijezi li. Le jezi ngomso nangomso liya kufika umuntu apha uyayikhomba nansi ijezi yam. Uthenga ijezi kwitswela boya liya. Yintoni ndiyenzayo liya siqala ishop? Tell me. Oh liya. Awuyaba ndiyazulisa. Naleyo into ngofuna emphini ndiphinde ndicacise kuwe. Out yeah, yes. Pinch up. Yeah, yes. Tell them some get a balloon. Hiba no more, get a balloon. Fundisa ke okwelihlobo. Ayithi lonto leka one business caba ufuneke ube sisinenenqini ume the whole day ibreak. Yabo. Senze nje life ye need break umuntu. Yabo. Ya, yabo abazayo ngoku bazama sibuye. Enwane lezi zamasilamu ziyakwazi ziyathandaza mawusona. Silinde. Bakwathingi hey. Isebheki manje wena kuthengiswa ngapha. Azophakamela lo nto lo. Lokuthonga. Balo. Bakwathingi. Kunini ngikwaza uthetha bani ndifu? Yabona ke apha wekho makodini ke andiyani noba asithengisi nekwedini apha. Andiyani noba uzathubiza bani ke. Ukwedini wena? So unento egolozayo wena kwedini wena. Unento egolozayo wena. Ugoloza. Umni ngamakwedini obabini. Andonqini ngona ncina futhi. Yeva. Eyami impama ngayiwelisa ngapha kwecingo mntu. Qhwaba use next door. Naxesha lenu mnama. Yabona ke mkhulu wami. Ndiya-understand nemhlambi uvukele umona wayi something ne. But ke kanizoyinthandela imali yakho. Miyalo nto le. Because apha kho kwedidi apha ufuna ntoni? So kwedini. Nakumona wantontoni mna. Izokuxhasa uyandiva na? Ibhiskisi lo bendiqala uzithenga ko-Alex xa ndifuna uphunga no-Kharif. Ngoku bahambile kwedini. Ima ndifuna ibhiskithi manje Sisebreaking. 5 rand. Sisebreaking ngaki. Hayibo. Azikho ibhiskithi. Zikhona ibhiskithi. Liyazikho ibhiskithi apha. Ngithini kuwe? Andi ibhiskithi azikho ku? Azikho. Itazikho ibhiskithi. Azikho ibhiskithi. Hey. Ithi ndenze impazamo. Yenze impazamo, azikho ibhiskithi. Phambana wena. Xa sithi into ayikho ayikho kuwe. Thi. Hey ningawageza bakwedini. Yindi. Azikho ibhiskithi buda. Efani ufuna ungiqala uba nithengise ayikho apha nina. Yes, for wena. Ayikho. Ishop yethu lo ufuna thinta. Yethu. Yo. Ando ndibone le venkile yoni namakwedini. Right man, right. Futhi kwedini. Futhi. Cha. Yindi. Uzandithethe manje ishareholder wo. Liya, siyenza into yenzayo wena. Xa nisithi into kuwa ayikho. Ndayangenzela ntoni? Andithi ndiyakufundisa. Hey, le business uyiranayo. Abantu bafuna uthenga, afuna bathengisele. Ngubani ozothi umthengisele? Uright Liya. Uright ndiyabaza abantu mani bathengisela. Anothengisela ongxaki. Uright Liya. Xa nisithi mna nditsho kuwe ndithi into ayikho. Yena mbadala mani imali yethu. Mamela. Nikhangela nina apha. Usifumene ke. Athethe nje ngamadoda.
Hey, angiqonqoza nantsika ngathula ipolisi. Yini? Wavatha ngamfuni. Qolo time bendizise imali kamama walapha ndandiyiboleke kuye time ngondebuyisa. Umama la. Time. Ndicela uboleke imali kuye. Time ngicela umnika kuye esandleni time. Oh, usisi. Time. Jonga nantsika umama lapha ulele uyaqonda ekamereni. Okay. Ya, xa uthi usisi imali right kanje. Jonga. Mandingena apha ekamereni mna kuqala. Ngoba uye kuye wena umnike esandleni. Qale ndibuza uba ungayizisa na ngoba ulele mina akaziva right. Eva? Hayi uthi change ndibuye ngoku. Makanjalo ungahambi makanjalo. Wena apha. Thetha nosista. Kamereni. Sisi, jonga mama. Imali yam leyo. Phambili ngomntwana. Kusizisa ngandawo. Yho. Hayi. Imali yam leyo. Ndiyithathe la mali. Iyona mali endizohlala kakuhle ngayo. Ndithenga ikhomba. Okay ke sisi, okay. Hande ndithatha yonke sisi. Lala wena. Enke. Ngaka. Le nto bendiyithetha. Akaziva amandla. Shem. Kaziva amandla sisi. Nomfundisi uziqonde ngeke amlungele umbono. Ya, hayi. Uthini ke mna shem apha kum esandleni. Ndise pha kuye. Nawe ungakhathazeki ndiqala pha kum. Usemntwini orayithi eva? Ya. Bye-bye. Bye-bye. Enkosi mani. Enkosi ngemali. Hanza mnika usisi shem. Hayi phambili ntwana. Sisebetheni lo. Imali sauce. Thetha fast. Sanibukele nento yonke sibili sibe right. Thetha fast. Imali yethu. Up okanye uyojoyina umfundisi eICU. Kanyula lapha. Hayi ke ngokufuna nayidibana apha le nto uthethayo kunale ngilalisa abantu. Jay Spansi senzile umfundisi ubokoboko udumbile imbambo zophukile bhatala Jay bhatala Jay. Okay, 2 days. 2 days Jay ngobona sasizimelayo. Bengazimeni ngizokhangela Jay sodinga i-insurance. Sapha sikuboleke. Uyabona makwenzakalani ngoku ne? Siboleke nje apha. Khulula kaloku. Khulula njena Khawulezisa Jay. Mamela madoda. Sizinethetheni le nto kaloku Siyathetha kaloku ngoku Jay. And sithetha nice. Nawe sithetha nice. Sithetha kahle. Simami Jay khulula. Ndikhululeka lo ngase Jay khulula yonke into. Everything. All-star. Yebo, colleague. into African teenage. Khulula Jay. Madoda. Bhlukwe Jay. Ake ndihamba Ibhlukwe Jay. Asikaqhibi ikhulula ibhlukwe man. Ngiphambanisa la we. Akhona into obundlobongela apha. Nisebenza ihlafi madoda. Singabantu abanazi, asifuna uqhelwa. Ndithethani naye. Jay sisilibazisa man. Sisilibazisa sina yini yonke Jay. Kumele siyosipana later today. Khulula. Brother Jay, umfundisi owaziwayo. Umfundisi Jay, yaziwa. Umfundisi. Yambatha colleague. Yaziwa. Bayendazi abantu abaninzi balapha kuhlaleni. Ngumfundisi othembekileyo futhi manje. Yakuva khulula. Khulula Jay. Mfutshane nenkonzo nginawo Jay. Jay. Asiqalele kaka. Jay. Hayi khona khulula. Khawulezisa Jay. Nembeza lo Jay. Jay uye lo nembeza. Hayi asiphela mina. Usetrack. Tracker. No Lord. Tracker. Mfundisi tracker mfundisi. Senza madoda. Tshongele nenza kubani? Itshongele nenza Mela Jay. Le 2 days yakho. Awafika nje nemali yethu siyafika kwakho. Kwanto nayo kwakho. Mamene Jay.
Treka, mashe. Treka. Kuleka mntwana. Cha masha manje. Treka, vaya. Thixo unjongile. Angibetha ngezulu Thixo. Sis. Yavina. Angibetha ngezulu nina. Sithandile. Yes, yes. Abraje. Boy, yo. So mthalam, kangincede manje lamaphara abathi thathele yonke impahla yami. Kangincede ntoni? Uzeni impahla yami back please. Anawami ndohlobo mfuni kwani. Khayeni njani? Khuluma. Mamela lokho nje. Kanitshoke theni hamba nomntu ndibele kamaphara. Hayi, GCT njewe. Khatebe. Hey, baby. Yabona umuntu wamanje. Khatebe. Thina phambana noba engomfundisi nguwe soloko nini headlines. Nazene bukwani. Nawuthi bathi siphambanela kumntu yami. Wamthixo uzayiphendela kwathina bakunini yef. Yethe ibhruke phaa kum. Yakhuphula. Kumfitulo. Elia! Leo! Ay, mama, ndithele ubrother wam. Moli. Titawe Now nje. sithi business ka ume ngabo ngoxolela abantu bafuna ukuthenga sithi abantu Lia, respect abantu abakhulu. Sisi wakho lo, yeah. imali nganga lo mntana bejikisa isweet lo. Ya, hayi man, awukwazi uthetha ngeswiti nyama nomli. Akuswiti akufakalo li. Ndimoni switi umntu li. Switi wodwa. Nale yam thatha. Kamele baby futhi la le brother wam. Lia. Mamela udam. Hayi mama baby. Kwayi ngamathesteni sakho man wena. Lia. Jodam. Yeah, ngikuthanda mos ne. Nawe uyangithanda. Uzothanda nanoliya apho okanye uzothuliya Sorry. makaphuma sifuna ulala. Baby. Ngizolindela loo nto kaloku. Maya, ngicela umzizi kuthethile. Uzotheni kakhawuleza. Female match lena mani. Lia. Kangiphume nje for yini uyabona mos. Ngiyithi ngiyaqwaqwa usisi wakho. Phinde sithengise. Qoqa bhe. Abisobi itsho njani tani? Lia. Kanti sithi kuwe jump. Walibala ufuna uthini wena tani? Ilibele lona. Ngicela maliya mazingalwa lena uphuma apha Lia. Lia. Hayi Khawuphume chief boy man. uzokwazi ukwenza into shop ivenkile uzokwenza into. Ungenaphi wena? Lia. Ungenaphi? Shop yakho. Lia kusisi wakho lo odini man sulatha wena ndiva. Ngusisi wakho apha nini shareholder apha funa niveze izinto kulomntana man tackle makaphume wena man hey Thatha chief, thatha drop up. ina thathi chief tight no pop ngiya babe Lambile. thali chief tight no pop phuma wami in ya man Lia hayi man Lia hayi brana man isophi yeso wabinile Yabona ndenza ishop le uzofaka uzokwenza izinto evenkileni ngo. Nesli nayazi Ngizakushiya apha wena. babe laphuma lo brother ambe sitako right Ngiko right ngiyambona nawe. Hayi ndiye. Fethu Sayixoxa mali yalene. Angaphi. Sayixoxa mali yanzobe ngixoxe zona ngathi 1 2 phinde ubuya manje hayiya isingqondo wena. Mapali yokuthongela abantu. Abathenga Lia baxesha sivalile la. Tata. Lia bayawari boy 1 2 buye. Mapa. Yithi man. Hayi, don't stress baby. Ilungisa uphela wami. Baliya ikhona enhluphayo khwasi. Saba lapha nesisi wakho. Umatrasi. Ngiyakhonix apha yolala nje. Sondla curtains. Uzolikondelela abani curtains? Iza babe manje uthetha manje ngikunika nestoki. Sala phansi. Usina ndikuthanda ngiqala amasiko. Oh man, ngithanda uthetha wena man. Lia! Babethe bave boy. Baby, yeah, my baby, baby. Kanibona wena nibalo palo, nibalo palo, nibalo palo.
kanje Undani umuntu kanje Unomo lwakho liyaqushisa Undano lwakho liyazilisa Ngaze ndani umuntu kanje Undani umuntu kanje Nithi yangosi ngotayingwe yeah.